Seemtirnak a tumpi 31. Jakob cu Laban hnenin a tlan. Voikhat cu Laban fapa pawl in, "Ka pa ih ta a simi hmuahhmuah Jakob in a lak ṭheh a si. Ka pa ih neihmi a lak ruangah hiti in a lian a si," tiah an ti kha Jakob in a thei. Cuih tlunah Laban cu a hlan bangtuk in a parah mithmai a ṭha nawn lo ti kha Jakob in a hmu. Cutikah Bawipa in Jakob hnenah, "Na sungkhat le na laicing ih ramah kir thlang aw, na hnenah ka um ding," tiah a ti. Curuangah ṭilva pawl a khal hnak hmunah amah rak tong dingin Rachel le Leah cu a cah. An hnenah, "Na pa ih mithmai cu ka parah a hlan bangtuk a si nawn lo, ti hi ka thei a si. Asinain ka pa ih Pathian cu ka hnenah a um ringring ko. Ka thazaang neihmi hmuahhmuah thawn na pa ih hna ka ṭuan cu nan pahnih in nan thei. Asinain nan pa in i bum ih ka hlawhman hi vei 10 a ṭhin zo. Sikhalsehla ka par ih siatsuahnak a thlengter ding cu Pathian in i siang lo a si. Nan pa Laban in a ṭialcipmi me pohpoh cu na hlawhman a si ding i ti tikah me pohpoh in a ṭialcipmi fate an nei. Cule a ṭialkaumi me pohpoh cu na hlawhman a si ding i ti tikah me pohpoh in a ṭialkaumi fate an nei. Pathian cun na pa hnen ihsin ṭilva pawl kha a lak ih keimah i pe a si. Cun ṭilva an hur caan ah mang ka nei ih ka mang ah mipi a pawltu mecang pohpoh cu ṭialnganmi le ṭialcipmi le ṭialkaumi hril an si kha ka hmu. Cule Pathian ih vancungmi in ka mang ah cun, 'Jakob,' tiah i ko ih, 'Hinah ka um,' tiah ka ti. Cule vancungmi cun, 'Zohhnik, mipi a pawltu mecang pohpoh cu ṭialngan le ṭialcip le ṭialkau hril an si. Hiti ih cang dingin keimah ih tuahmi a si, ziangahtile na pa Laban ih thil a tuah zia ka hmu thluh. Keimah cu hriak toih ih hngilh lohnak lung na phun ih thu na kam hnak Bethel ah na hnenih a rak langmi Pathian ka si. Atu cu na timtuah awla hi ram hi taan in na suahnak khua le ramah kir thlang aw, i ti," tiah a sim hai. Cutikah Rachel le Leah in, "Ka pa hnen ihsin kan co ding ro zianghman a um lo. Kannih tla cu ramdang mi tluk ah in ruat ko lo maw? Kannih cu in zuar ih kan man ih a ngahmi paisa hmuahhmuah cu a hmang thluh zo fawn. Pathian in kan pa hnen ihsin a lakmi lennak hmuahhmuah cu kanmah le kan faate pawl ih ta a si zo. Curuangah Pathian ih a lo sim bangtuk in tuah ko aw," tiah an ti. Curuangah Jakob cu Kanaan ram ih a pa hnen feh dingah a tim a tuah thluh. A nupi le a faate pawl cu kalauk a toter. A ṭilva hmuahhmuah cu hmaiah a fehter ih Mesopotamia ram a um sung ih a ngahmi thilri hmuahhmuah thawn a pok. Laban cu a tuu pawl ih hmul met dingah a feh ih a um lo sungah Rachel in a pa ih innsang biakmi milem pawl a rak ruk. Aram mi Laban cu Jakob in a bum ih a fehnak ding thu cu sim lo tein a um. A neihmi hmuahhmuah a keng ih a tlan. Cawl loin a feh ih Euphrates tiva a tan ih Gilead tlang lamah a feh. Laban in Jakob cu a dungin a dawi. Ni thum hnuah Jakob a tlan a si, tiah Laban an sim. Cutikah Laban in a hnen-um pawl a ko ih Jakob cu ni sarih sung a dawi ih Gilead tlang ah a man. Cuih zan ah Laban ih mang ah Pathian a lang ih a hnenah, "Ralring aw, Jakob cu ziangtin hmanah hringhro cetci hlah," tiah a ti. Laban in a hei man tikah Jakob cu tlang parah riahbuk a rak sak zo. Laban khal Gilead tlang ah riahbuk a sak ve. Cutikah Laban in Jakob hnenah, "Ziang hrangah i bum ih ka fanu pawl ral kaihmi nunau bangin na tlanpi? Ziang hrangah i bum ih keimah sim loin a thup tein na rak tlan ziar? i rak sim cila na feh tikah khan lungawihnak le hlasaknak thawn khuang le dar le ṭingṭang tum phah in ka lo thlah ding a si si. Ka fanu pawl le ka tu le pawl hman i hnamter lo. Na tuahmi hi aathla zia thil ṭha lo zet a si. Nangmah siatsuah theinak cu ka nei ve ko, asinain mizan na pa ih Pathian in, 'Ralring aw, Jakob cu ziangtin hmanin hriakhro cetci hlah,' tiah i ti. Na tlannak hi na pa ih inn zamrang ih thleng na duh tuk ruangah a si ti ka thei ko. Sikhalsehla zianghrangah ka milem pawl tla na rak fir?" tiah a ti. Cutikah Jakob in, "Na fanu pawl hi an duh na loin i lawng pang ding ti ka phang ruangah a si. Sikhalsehla kan sungte lakih pakhatkhat parah na milem na hmu asile, amah cu that a si pei. Kan milai pawl hi thu theihpitu an si pei ih hawl awla na ta a simi pohpoh cu lak aw," tiah a ti. Rachel in a pa ih milem pawl a rak ru ti kha Jakob in a thei lo. Cutikah Laban cu Jakob ih riahbuk sungah a lut ih a hawl. Cuih hnuah Leah ih riahbuk sungah a feh. Cuih hnuah a salnu pahnih te ih riahbuk sungah a lut lala, asinain a milem pawl cu a hmu lo. A netabik ah Rachel ih riahbuk sungah a lut. Rachel cun innsang milem pawl cu a rak lak ih kalauk phurhmi dip sungah a khum ih a rak tohnem. Laban cun riahbuk pumpuluk in a hawl nain a hmu lo. Cutikah Rachel in a pa ih hnenah, "Na rung lut ih ka din lo hi Bawipa na thinheng hram hlah aw. Nunau dan ka neih laifang a si," tiah a ti. Cuticun Laban in a hawl rero nain a innsang milem pawl cu a hmu thei lo. Cutikah Jakob cu a ai a thok ih a thinheng zetin Laban cu, "Ziang mawhnak so ka neih ih ziang vek dan ka ti siat ruangah so hiti ih i dawi ih i hawl ciamco? Ka thilri zate in na zoh thluh zo, na ta a simi ziangtel na hmu maw? Na hmuh asile nan sungkhat le ka sungkhat hmaiah hin suahhnik zo kan dik sawn ti kha relcat hai seh. Na hnenah kum 20 sung rori ka um ih cuhmuah ah ka um sungah na tuu le na me voikhat hman an fa an sia dah lo. Na tuu rual sung ihsin tuucang pakhatte hman ka ei hrih lo. Sahrang in na tuu a deh tikah keimah sualnak a si lo ti langter duh in a sa na hnenah ka rak keng dah lo. A ai ah keimah tein ka rak rul mai ringring sawn. Sun ah siseh, zan ah siseh, rukru pawl in an ru asile na kuan pei i ti. Voi tam zet sun ih niling ka tuar ih zan ih khuasik khal ka tuar. Ka it thei dah lem lo. Kum 20 khengte na hnen ih ka um sung hmuahhmuah cutiin ka tuar cuahco a si. Na fanu pahnih hrangah kum 14 na hna ka ṭuan. Na tuu rual pawl kum 6 sung ka khal. Cucing hmanin ka hlawhman voi 70 na ṭhin. Ka pa ih Pathian, Abraham ih Pathian le Isak ih biakmi Pathian ka hnenah um hlah sehla, ka kut lawng in i dawi hlo zo ding. Asinain Pathian in ka hnaṭuanmi le ka zonzaihnak a hmu ruangah mizan ah a lo kawk a si kha, tiah a ti. Jakob le Laban thukamnak. Cule Laban in, "Hi nunau pawl hi keimah ih fanu an si. Na fale pawl khal hi keimah ih fale an si ih ṭilva rual khal hi keimah ih tahril an si. Na hmuhmi pohpoh hi ka ta an si thluh. Asinain tuih hnu ahcun hi ka fanu pawl le an fale pawl hrangah zianghman ka tuah thei nawn lo. Curuangah ra awla thukamnak kan tuah sawn pei ih hminsinnak ah lungdawl kan tuah pei," tiah Jakob cu a ti. Curuangah Jakob in lungpher pakhat a lak ih hngilh lonak lung a phun. Cule a hnen-um pawl cu lungto peng dingin a fial. Lungto cu an peng ih an lungpeng kiangah cun rawl an ei. Cuih lungpeng cu Laban in Jegar Sahadutha tiah hmin a sak ih Jakob in Galeed tiah hmin a sak. Laban in, "Hi lungpheng cu nangmah le keimah karlak ah thutheihtu a si ding," tiah a ti. Cutiin cuih hmun cu Galeed tiah an ti ta. Cule Laban in, "Kan ṭhen awk tikah Bawipa in kan umnak fiangfiang ah in kilkhawi hram seh," tiah a ti. Curuangah cuih hmun cu Mizpah tiah hmin an sak lala. Laban cun Jakob hnenah, "Ka fanu pawl na tisiat hai ih nupi dang tla na ṭhit le keimah ih ka thei lo hmanah Pathian in in hmu ringring ti thei aw. Hitawkah kan pahnih karlak ah hngilh lonak lungphun le lungpheng tla a um ti na hmu ko. Hi lungpheng le hngilh lonak lungphun cu kan thutheihtu an si ding. Nangmah do dingah hi lungpheng hi kan lan lo pei ih nang khal in keimah do dingah hi lungpheng a si lo le hi lungphun hi na lan lo pei. Abraham ih Pathian le Nahor ih Pathian cu kan karlak ih thureltu a si ding," tiah a ti. Cutikah Jakob cu a pa Isak ih biakmi Pathian hmin in siatcam in thu a kam. Cule Jakob in ṭilva pakhat a that ih tlang parah thawinak a pek. A sungkhat pawl a ko ṭheh ih zanriah an ei tlang hnuah tlang parah cun a riak. A thaizing zingpit ah Laban cu a tho ih a fasuang pawl le a fanu pawl a hnam ta ih thlaza a cam ta hnuah a khua lamah a kir. Seemtirnak 31.